Республикӕйы оперативон штаб ӕмӕ тыхы структурӕтӕ сарӕзтой стыр ахуыртӕ Тарскӕйы. Архайдтой дзы 800 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон сты Уӕрӕсейы гвардийы, мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ ӕдасдзинады федералон службӕйы дӕлхайӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ахуырты пайда кодтой сӕрмагонд техникӕйы фӕндзай иуӕгӕй, танктӕ, БТР-тӕ ӕмӕ дыууӕ хӕдтӕхӕгӕй. Полигонмӕ ма ӕрбахӕццӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ тагъд ӕххуысы къареттӕ. Ӕдасдзинадмӕ уыд уӕлдай цӕстдард. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ къорд фыдгӕнӕджы бабырстой пъӕлицӕйы бынӕттон хайадмӕ. Террористтӕм уый автомат уыд автоматтӕ ӕмӕ уацары райстой 10 адӕймаджы. Бынатмӕ уайтагъд ӕрбахӕццӕ сты тыхы кусӕндӕтты дӕлхайӕдтӕ ӕмӕ сӕрмагонд службӕтӕ. Цы ран ӕрцыд хабар, уый полициӕгтӕ ӕрӕхгӕдтой. Хӕстӕг дзы цы адӕм цард, уыдоны ӕдас ранмӕ ракодтой. Ахуырты рӕстӕг фыдгӕнджыты ныппырх кодтой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм операцитӕ арӕзт ӕрцӕуынц афӕдз дыууӕ хатты. Оперативон штабы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуырты сӕйраг хӕс уыд теракт ма бауадзыныл куыд бакусын хъӕуы, йӕ фӕстиуджытӕ йын куыд аиуварс кӕнын хъӕуы, уый сахуыр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма барадхъахъхъӕнӕн органты ӕмгуыстдзинад сбӕлвырд кӕнын. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыртӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй. Оперативон штаб дӕр ахуыртӕй разыйӕ баззад.